Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni 7 zanlei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Kan sia nikhat chung lawngah kahdohnak vithum tiang a chuah i sac ralhrang lei minung 17 nak tlawm lo an thi. Ayadaw peng khuahnih ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu drone in bom an thlak hnawh hna. Kalaymyo GTC pawngah sac ralhrang pawl cu bom an puah hnawh hna i minung panga an thi. Yisucu ah sac ralhrang pawl cu drone in bom an thlak hnawh hna i minung panga an thi. Sac kuttang Ciazam mipi ralkap nih ralkap ca an tlaihmi hna ngakchia tel in Ṭaawng miphun 127 TNLA nih a khamh hna. Shwebo ah sac ralhrang pawl cu bom an puah hnawh hna i minung pasarih an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ṭansia nikhat chung lawngah kahdohnak voithum tiang a chuah i sac ralhrang lei minung 17 nak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen Ṭansi peng ah nizaan February 6 ni nikhat chung lawngah kahdohnak voithum tiang a chuah i sac ralhrang lei minung 17 nak tlawm lo an thi i tam taktak hliam an pu tiah Ṭansi PDF sinin theih a si. Ṭansi khua in a hnulei ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu Pekung khua lampial pawngah Ṭansi PDF Battalion 6, Battalion 7, Phonik Ṭansi le Battalion 25 TPC phu hna nih February ni 6 zinglei suimilam 8 le cheu hrawngah timhcia tein an hngah hna hnuah an kah hna i minute 45 chung hrawng kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung 12 nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Sac uico pawl le Pyusawṭhi ṭangṭi phu pawl hna i rallam cu ralkap thazaang 130 hrawng hi an rak kai hna. Kahdohnak hi pehtlai in a chuak. Atu tiang kahdohnak ah mipi ralkap lei in aa hliammi an um rih lo tiah Ṭansi PDF phu chungtel pakhat nih Yangon Khatin Media ah a chim. Kahdohnak a chuah hnu in Kinthumah khua lut in umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu zanlei suimilam 1 hrawngah hriamnam ngan in vuithum tiang an kah hna i sac ralhrang lei i Seh meithal an chiahnak hmun ah a khenh caah sac ralhrang pawl a thimi an um i a thimi zattu cu fiang in theih khawh a si rih lo tiah MDF Ṭansi Tiger phu sin in theih a si. Mah hnuah Kinṭhumah khua mipi inn chungah lut in thilri pawl kawl in a firtu ralhrang pawl hna cu nizaan February ni 6 zanlei suimilam 5 le minute 15 hrawngah MDF Ṭansi Tiger, PKK, KPK, TSR phu le PLA phu hna nih Predator bomb in an puahhnawh hna caah sac ralhrang lei minung panga an thi i minung pathum hliam an pu tiah MDF Ṭansi Tiger phu ralkap pakhat nih cun a chim. Kinṭhumah khua i ummi khuacuanhnak innsang cungah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna, sniper hna le seh meithal pawl hna timhcia tein an chiah hna caah Kinṭhumah khua pawng hrawng i ummi tualchungmi minung thongkhat renglo hna cu an zaam hna tiah theih a si. Ayadaw peng khuahnih ah umhmun a khualmi sac ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng ah sac ralhrang pawl umhmun khualnak khua khuahnih cu drone in bomb an thlak hnawh hna tiah MRTF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media a chim. February ni 6 ni ah Ayadaw peng Taleba khua le Siberuin khua i ummi sac ralhrang pawl cu Tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih drone pathum in bomb lung 11 an thlak hnawh hna caah sac ralhrang minung pariat hrawng fak taktak in hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi MRTF phu Monywa Khaya Ahman City Tayin, Takhwai Hnih, NDRF Takhwai, IBEC phu, Tapi New Guerrilla phu le Ayadaw peng Pakha Phahpui pawl hna i bawm in an tuahmi a si i mipi ralkap lei in drone pakhat a rawk tiah MRTF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Kalaymyo GTC pawngah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi. Yisacu ah sac ralhrang pawl cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo GTC Kawlei pawngah nizaan February ni 6 zinglei sang ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi tiah Kalay ah hrambunh in ummi mipi ralkap phu sinin theih a si. February ni 6 zinglei suimilam 6 le cheu hrawngah Kalaymyo tlanglei sac gate ah ralkap thazaang 100 hrawng a simi sac ralkap pawl cu GTC Kawlei ah umhmun an khuarmi a si i an i thlen lio ah bomb an puah hnawh hna caah minung panga an thi tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Yisacu peng. Mingkhua umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah minung panga an thi tiah Angiata Guerrilla phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media ah a chim. February nikhat zinglei suimilam 11 hrawng ah Yisacu peng Mingkhua umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih zanlei sang tiang drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap pahnih le Pyusawṭhi minung pathum an thi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi MSPDF, Angiata Guerrilla Phu, CDSOM phu, SSTS, KPDF2 le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i mipi ralkap lei in aa hliammi an um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah Angia Guerrilla Phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Sac kuttang Ciaza mipi ralkap nih ralkap ca an tlaihmi ngakchia tal in Ṭaung miphun 127 TNLA nih a khamh hna. Shan chungah sac kuttang Ciazam Pyituhsit ralkap ṭuan dingin an tlaihmi ngakchia tal in Ṭaung miphun 127 hna cu TNLA nih a khamh hna tiah TNLA nih a thanh. Ṭaung ram, Braikap paruk hmunhma, Ciazan khuate ah a ummi sac kuttang Pyituhsit phu hna nih an tlaihmi Ṭaung miphun 127 an khamh hna. February nili zinglei suimilam 4 hrawngah Ciazan Pyituhsit an tlaih hna. An tlaihmi hna Ṭaung miphun kum 8 in kum 17 kar ngakchia minung 20 le kum 18 in kum 65 kar 107 cu TNLA nih a khamh hna. Cu chungah pa 112, nu 15 an i tel i TNLA Braikap pasarih nih thazaang 500 hmangin 500 leng hmangin an doh hna caah mah zat an khamh khawh hna hi a si. An khamh hna lioah sac kahdohnak vanlawng in bomb lung 30nak tlawm lo an thlak hnawh hna i Ciazang khuate pawng zongah sac ralkap nih hriamnam hme le hriamnam ngan hna cu an kah hna tiah theih a si. Shwebo ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Shwebo peng ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pasarih an thi tiah Bu Ciazan Shwebo LPDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media ah a chim. February ni 6 zinglei suimilam 8 le minute 15 hrawngah Shwebo peng TT khua sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna cu Ziphiu kung khua kalnak lam hmun pakhat ah mipi ralkap pawl nih bomb an puah hnawh hna i sac ralkap le Pyusawṭhi chungtel minung pasarih an thi i minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Bu Cezan Shwebo LPDF phu, Bu Japan-ce Shwebo LPDF, Mah Ṭhawng Depeyin phu, Shwebo peng, Ṭaihne hnih phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih an tuahmi a si i sac ralhrang lei nih hin RPG, Sigma mah le hriamnam he in an kah tuk hna nain PDF lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah Bu Cia Yan, Shwebo LPDF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim chap. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamhmi tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuala cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khi.